Kenapa kunyit bisa meredakan batuk? Ternyata kurkumin yang ada di dalam kunyit bisa menekan peradangan pada saluran pernafasan dan tenggorokan, sehingga pembengkakan dan iritasi yang memicu rasa gatal dan keinginan untuk batuk juga mereda. Selain itu, kunyit juga punya sifat antibakteri dan antivirus untuk melawan infeksi bakteri dan virus. Sekarang ada cara minum kunyit yang lebih praktis, yaitu dengan minum madu gomandel. Karena gomandel bukan hanya terbuat dari madu murni, tapi juga dilengkapi dengan daun cakar ayam, mengkudu, saga, pegagan, dan tentunya kunyit. Jadi nggak heran kalau gomandel bisa meredakan batuk. Untuk pembelian madu gomandel bisa langsung di sini ya.